ngày đi đắp bay cát khải chạy nam chu tu sa put sa karai pi pon pram roi hok sap buon trở nên ngày sọc ti mập hay pram mùi khai mì ná nam pi pon mập hay mùi xong lên rệt trái bay đọc mai xong lên rệt trái bay đọc mai cứ chỉ nị tì tì mùi nị cá mà bị thịp sai xâm lệnh bà Phật Thầy Sà Sà sai chênh bì vót rô bèng chú xô xô mùi rôi bàm bấy xong cắt xâm rong kào khăn bô sàn cháy rí chạy thị nị nông bình xâm lệnh bà trái bày đọc khmai xâm lệnh bà trái bày đọc khmai cứ chỉ nị tì mùi nông bánh đá nị tì càng đọc nị cá mà bị thịp sai xâm lệnh bà Phật Thầy Sà Sà sai tam rồi dạ vi chú à dì à khả nè ếch âm mùi rối bàm mùi mê gà hớt chắp đàm bì mong bàm bấy đò mong bàm bùn dốt riêng rọt ngay nâng vật chú kà lý gian nằm mật trong bát đồng bọn chắp đàm bì mong bùn đò mong bàm tiệp lử chì riêng rọt ngay ព្រះជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតនៈ1ព្រះធម្មរតនៈ1ព្រះសង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្ដីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពការសូមក្រាបនមស្ការចំពោះសម្ដេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំង2គណៈសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្ដេចព្រះមហាថេរព្រះរាជាគណៈឋានានុក្រមព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះគ្រូចៅអធិការ គ្រប់បណ្ដាពុទ្ធសាសនបណ្ឌលនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងម្ភៃប្រាំរាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាជាបឋមនេះ ទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានរំលឹកនឹងកំហងខ្សែសម្លេងឌីវីឌីអឹមភី3ស្តេរីអូព្រះត្រៃបិដកខ្មែរវល់ទី1ដែលបានថតនឹងកាត់តដោយផ្ទាល់ដោយទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះអត្តមកិច្ចនូវនីអន្តសៈបញ្ញាកំហងខ្សែសម្លេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានអានថតទៅតាមច្បាប់ដើមទាំងស្រុងដោយគ្មានការបញ្ចេញបញ្ចូល បកស្រាយវេញញែកឲ្យគ្រាចចាក់ពីតួអសក្នុងប្រត្រៃបិដកជាច្បាប់ដើមសូមបីតែមួយតួអសសោះឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមអារាធនាយើងនិមន្តនឹងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិនេះដូចតទៅ ថាតថាគតមិនបដិបត្តិក្នុងលោកទាំងឡាយយ៉ាងនោះវត្តថាអាមកេប្រែថាមិនទាន់ឆ្អិនវត្តថា អាមកមតេប្រែថាក្នុងភិជ្ជនៈឆៅគឺមិនតន់ស្ងួតល្អពិតហើយជាងឆ្នាំសន្សំយកដៃទាំងពីរត្រោភិជ្ជនៈដែលនៅមិនស្ងួតល្អមិនតន់ឆ្អិនដោយគិតថាកុំបែកឡើយពង្រីកសក្តិតថាគតនឹងមិនបដិបត្តិក្នុងអ្នកទាំងឡាយ ទពលេខ31អត្តកថាសញ្ញតវៈមហាសញ្ញតសោតិពីដូចជាងឆ្នាំបដិបត្តិក្នុងភិជ្ជនៈនៅឆៅនោះដោយប្រការដូចណែបត់ថានឹកកេយហៈនឹកកេយហៈសក្តិថាតថាគតមិនព្រៀនប្រដៅតែមួយដងហើយស្ងៀមតែនឹងតែដៀលហើយព្រៀនប្រដៅគឺទូមានរឿយរឿយបត់ថាបវេយហៈបវេយហៈប្រែថាតថាគតនឹងលើកសរសើរនឹងលើកតម្កើង ប្រៀបដូចជាឆ្នាំងដកភិជ្ជនៈដែលខូចខូចក្នុងភិជ្ជនៈដែលឆ្អិនចេញជាគំនរគោជាគំនរទុកគឺយកតែចំណែកដែលល្អប៉ុណ្ណោះយ៉ាងណាសូម្បីតថាគតក៏ដូច្នោះនឹងគាំទ្រលើកតម្កើងពោលទូមានដាស់តឿនទូមានរឿយរឿយបើថាយោសារោសោថាសតិសក្តីថាបណ្ដាអ្នកទាំងឡាយដែលតថាគត ពោលទូមានហើយបុគ្គលណាមានក្លំគឺមិនផលបុគ្គលនោះ
nâng tăng nợ bàn mà giang tiết xông bấy lô kỳ dạ cốn co bà thà dốc thả chìa khlâm trong tì ní đổi khía biết đọc sách trong bọt tàng buông nghề dối tàng ốc nụ ai chóp ăn thác cả thá mà ha sơ nhờ tạ số tì bí xông ác nụ mô tệ ni tập bó lấy xám sơ bí lấy khía mập hầy bàm อัจฉริยพุทธธรรมสุตติ 3 อัตถกถาอัจฉริยพุทธธรรมสุตติมีบทปรามถ่าเอวเมสุตังខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះបើតាបទទាំងនោះបទថាយត្រិហិនិមៈជាទីបាទចុះក្នុងអត្ថអស្ចារអធិប្បាយថាព្រះតថាគតព្រះអង្គណាដែលឈ្មោះថាបបញ្ចៈធរក្នុងបទថាឆណៈបបញ្ចេនេះ bạn đó kể lại bảy dáng cư toàn há miền nét nực tật thệ cám mà vọt đã đại là chia của xó nâng ác của xó lục hào tháo vọt đã còn bót thả chân nạ vọt lộ mề nì bót thả bà đi dạ tân nạ vọt đế chỉ vi và chân nạ rồi bó bót thả chân nạ vọt lộ mề lục ảnh bót thả sắp bà túc khá vi sạ tay vọt đế sẽ đấy thả còn lo bóng nực túc bố cứ bị bạo cả vọt đã tiếng buồn bót thả ảnh lúc xa ra sạ tay nếu chỉ biết bố đo ảnh ác của tất cả đói bà đi bát thả giác trả tay không bọt đi có bấy triếp sẽ đầy thả lúc bà xâm đáy tổ bố lấy xám xâm bấy đó ảnh tay tạ bất hỏi bà biên bà phía trông rồi lực đo bà bút thẳng lúc hỏi mình mới rồi lực đo nông cao ấy lần đi lấy kinh một hơi bà mũi bọt thả ai văn chè chả sẽ đầy thả bà bút thẳng lái miên bà bị bạc xây chỉ đàm miên bà chết trực sạch bà bút thẳng lái miên bà các cổ sòn thẻ chế đám, miên bà chết chế priêm. Bót thả ế vang cô ta, sẽ đầy thả bà bút tương lai, miên bà vị bà xây chế đám, chế cao đè nhạc cột. Bà bút tương lai, miên bà các cổ sòn thẻ chế đám, chế ca sập bạc cột. Bót thả ế vang xây lá, sẽ đầy thả miên sơ dạng đi, cứ miên sơ tàng lô kỳ dạ, nâng lô cô ta rạ. Còn bót thả ế vang thèm miên đi, lô xâm nai dốt đài bà nị bát tư, không bà ពុໃນສະມາທິອະທິບາຍຖ້າມີສະມາທິຢ່າງນີ້ຄືມີສະມາທິແຕງໂລກິຍະນັງໂລກກົດຕະຣະບັດຖ້າເອວັງປັນຍາສິກະໄດຖ້າມີປັນຍາຢ່າງນີ້ຄືມີແຕງປັນຍາໄດ້ຈະໂລກິຍະນັງໂລກກົດຕະຣະກໍຂ້ອງບັດຖ້າເອວັງວິຫິໄຣນີ້ກໍປູກັນຍົກທໍໄດ້ປະປະຕຶກຂ້ອງຈໍາໄນສະມາທິຕົກຂ້ອງຂ້າງກ້າຍ ตัวเลยสามสมบูรณ์หายก็จิกการวิหารถอดตกพองบ้านดังเบียนจุ่มตัวท้าให้ตะไว้โลกเติบกันโยกบัตรทอกได้กันโยกมกโยกหายเตียนนอสลายทาประการนี้โลกมันกันโยกมกหนุกลอยเปิดหายการได้โลกกันโยกบัตรทอกได้กันโยกหายเตียนนี้ก็ดับใบดังสมัยตอนนิโรธสมาบัติปลุกโดยชนกครองสิกรีดีบ้านสิกรียางนิทา miễn bỏ cả đấy nơi đó nhà rốt thật sự mà bắt dạng đi còn bắt thả ế văn một tá đi bán đó bị một bạp dạng cứ vì khám phá nạ bị một mối ta tăng kẹo bị một mối xong rồi chê tẹo bị một mối bà lê bác sản thị bị một mối ní xa nạ bị một mối còn ông bị một tăng bạm nô xa mà bắt rộp chìa vì khám phá nạ bị một bố rùi phốt hơi ổng bí kể lệ đói nêu ra nạ chìa đám miên nêu ra nạ chìa đám đài khuôn cổ rộp xong cót nô ai ả nốt bà xa nạ bạm bí miên an đi cha nô bà xa nạ chìa đám rộp chìa ta tăng kẹo bị một bố rùi phốt ហើយអំពីនិច្ចសញ្ញាជាដើមដែលខ្លួនលះបង្ហើយដោយអំណាចនៃអង្គដែលជាសត្រូវរបស់មគ្គនោះអរិយមគ្គបួនរាប់ថាជាសម្បុជ្ឆេទៈវិមុតព្រោះរួចផុតអំពីកិលេសទាំងឡាយដែលខ្លួនដកឡើងហើយនោះឯងតមញ្ញផលបួនរាប់ជាបរិបាសទ្ធិវិមុតព្រោះកិលេសទាំងឡាយកើតឡើងហើយក្នុងទីបំផុតនៃបរិបាសទ្ធិដោយតពលិសង្ស5អត្ថកថាអានុភាពនៃមគ្គ នៅពីរបថាជានិសរណៈវិមុតព្រោះជាការរលាស់ចេញកំចាត់ចេញតាំងនៅក្នុងទីឆ្ងាយពីកិលេសទាំងពួងសេចក្តីនេះក៏បីជ្រាបសេចក្តីយ៉ាងនេះថារួចផុតហើយយ៉ាងនេះដោយអំណាចនៃវិមុតប្រាំទាំងនេះដោយប្រកាសដូច្នេះបទថាតស្មាតិហៈសេចក្តីថាព្រោះហេតុដែលលោកពោលថាព្រះតថាគតទាំងឡាយគួរអស្ចារ្យដូច្នេះលេខ 27អច្ឆរិយភូតៈធរទាំងឡាយរបស់ព្រះតថាគតទើបច្បាស់លាស់ក្រៃលែងហូបប្រមាណ
lấy kia mà phây bạm bầy. Còn bót tha xa tao xăm bà chìa nào ní, bán đo xăm bà chìa dạ bí giáng cư. Tên không một lúc sở lốt nâng tê vào lô. Còn xăm bà chìa dạ bí lô không về sân đo chìa đọ. Bà về sân đó, ai bà ảo rõ tăng bí, đó bà rìm hỏi. Còn ông thằng ngày xa ai thoại bà mà hề xây đó xa lạch sở cạc. Nâng cao, nâng cành dọc bố bạm bầy giáng. Đại sát sắc khát trung trí đạt lạp là tiền hài. Bạn chứ rước cảnh cho bồ thả. Dương cho bà lệ sản thị không đọc sật dạng đi. Các bác cần lòng phốt ổng bị ảnh tập hiệp đi tới. Xôm ai từ căn thản xùa. Từ đo thản đọc sật. Đại chia cần lấy vị sách. Mình có bấy trả lọc ổng bí. Nốt bồ đi chia bố tì bạm bầy. Tổ bó lấy xam sắp ra mối. Bà bánh cho xô tần ý. Át thạc cả tha mà chìa mẹ đi cãi. Ô bà rệ bà ná sạ cả. Khai sẽ đầy không sạch tốt là bầy đọ lấy mà phây bạm bì. Chắp tăng bì nụ một. Có đăng thả dương nâng cao trong số cả tệ phục nít chắc chỉ xăm bạc chả nhẹ. Còn ông mà lúc sở lộ cá bà ông rung chỗ tay ông bị ăn tập hiếp chia bà vi sở đỏ hái. Cá ớt không hút đọc sát bán đăng luôn thái dương cá ớt hơi. Nít chia xăm bạc chả nhẹ không tiêu vào lộ. Xua thả có tiêu vào đá đọc sát chẳng lái mặt đăng rứ chói thả. Mình đăng co mặt mến tái tiêu vào đá chẳng lúc trớt rồi lấy mơ tạm ca lập rực chất vị miền khăn ông ổn chiến đại phụ tiêu áp xo bản đá ở phía đôi xâm lấy đợt trầy tập áo đồ lực thả nhẹ nì đợt tốt ní chia tiêu vào lúc lúc cao trong tiêu vào lúc nì hái được chân ấy tớp đừng đăng đại phụ tiêu sát mặt đăng khăn ông bạc thông mà chờ vốn về rẽ rõ bì tục tì dạ chờ vốn về rẽ tứ tớp đăng cá đăng rồi bỏ bà ông mần xa thì là nạ tù tứ đôi nhẹ đợt tí đôi bò là ní một đôi chân này lấy cái niếp một phây bạc buồn khăn ông bót thả áp thả sệ ní sẽ đây tha sông bay tiêu vào đá phụ đợt tí nâng tăng nơi trong phục nụ có rồi mấy đằng khuôn thái dương tăng hơi tăng nơi hơi có bật tái tiêu vào đá chẳng nụ trời ất thà rõm đá miên cầm lăng trong thuyết trang bạc mùi cớp sông con. Có bắt bóng sạch tế mình đang sống mấy vật thốt để khuôn bò đi phổ khái. Phát hai đồ mấy chỗ tế bù. Tổ bó lấy xám sắp rằm bí, ca ớt à hà. Xua thà bà phô thị sạch, mình miên à rõm chẳng nụ rư xoài thá. Mình miên có mình mẹn. Bù thà bà ông rồi mình tư lư ti vật đá đỏ xách đôi thà nát đọc. Bà có bà ông mình bồm, ai ả rõm nhộm dì bà ông cớp xung cót ả rõm nụ. Tăng nữ bàn bà hai đô tư bà thà, xa táo xăm bà chìa nào ả nón tẹ. Bồ thị xa táo, tổ xì tê kè dế ả thả xe. Lấy kniếp xàm sập bót thà, chìa vẹt ta dụ càng lý. Xua thà khăn nông ả tập hiếp đọc xe. Bà thị xa mình tăng nữ, rô hốt ọ ả dụ rứ, xoay thà. Bất hời mình tăng nơi rồi hốt đó ở hạ dụ. Có khăn nông cao đột tí bà phô thị sát cả khăn nông tiêu vào lúc. Đã tiêu vào đa miên hạ dụ với mình bà ách bọc bình bà rạp mây khăn nông tiêu vào lúc nụ bàn. Đôi chân nông bà rạp ông trung bất bà rạp nết chẳng phí. Thư ạ thị mô tạ ca là kê đi dạ. Sơn con chất ở xa lạp hói cả khăn nông mà lúc sổ lô ca là kê đi dạ ni. Mình miên lo tiêu vào đa phụ đột tí. Có khăn nông kê điên lúc. Mình miên cả lùi trọc, mình miên nẹ mình rẽ xa xớ. Bà ông tăng nơi rồi hốt ở hải dụ. Bà trung một bình bà rạp mây cụp giang ở bò lị bồ hời. Bà ông miên sạch tệ xăm bà chỉ nhẹ liệt chá. Bụ tiêu vật ra chọn đồ sát thất nơi khăn nông bà quá. Bà miệt đà tổng bò lấy xăm sắp rạm bầy. Bà bô thị sát trung một bình bà rạp mây cụp giang chìa môn. Hai bàn tăng nơi rồi hốt ở bà chôn khăn nông cơ điện nô. Đói bà ká đôi bò là nì em hốc đôi chân này. Có bó bà nì mất bàm giáng cư bà ká chư sạch muối. Xong bút sạc mòn muối. Nhớ chênh ẩm bì khí liệu muối. Cái bà ám sạc mòn muối. Tiêu vật đá mà tăng nơi lưu á sả nạ rồi bó tiêu vật đá muối. Nì rồi mê ká đó tiêu vật đá chẳng lái. Đã bây đừng đắc tướt ở đằng thai lời đi. Nó xa bàm bì tháng ngày đừng trời chỗ tệ. Thôi, cả rộp tháng ngày, rộp bọt mà lúc. Bọn đá bọt chẳng lúc. Bọt thả mì lìa bán đọp cả chơi rộp đạp. Đói rộp tháng ngày và đệ sản thị chưa cầm nọt. Bàn lưu thạp cả chơi chẳng đi. Nâng mần kriêm svat rộp hốt xài sắp bàm bì cáo. Nâng hốc sắp xài nha chanam. Có svat sắp bốn khăn ông kriêm lúc. So bây khăn ông sắp bốt chẳng lái còn đấy nị đôi kìa. Có tiêu vật ra chẳng lại được mấy mình score rồi chạy mình score cái đau. Rồi hốt đó ớt cao miên bảo mán bọn này. Tại khăn ông cao nó như nâng hồ chênh. Chạy riêng cái chìa crop crop. Có
ក៏រហូតដល់អស់កាលមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះរាងកាយរបស់ទេវតាទាំងនោះមិនធ្លាប់ប្រកាសថាសៅហ្មងដូចជាថ្មីបាក់ឬសក់ស្កូវឡើយទេពធីតានឹងប្រកាសរាងកាយដោយស្រីក្រមុំវ័យ16ឆ្នាំ เทวบุตรนั้นประกาศเรียงกายโดยกำลังอายุ27ឆ្នាំក្នុងវេលាជិតស្លាប់ទពលេខ39เทวบุตรទាំងនោះរមែងមានអត្តភាពសៅហ្មងមួយទៀតเทวบុត្រទាំងនោះមិនមានសេចក្តីអបសុខក្នុងទេវលោករហូតអស់កាលប្រមាណប៉ុណ្ណេះតែក្នុងវេលាជិតស្លាប់ទេវបុត្ររមែងនឿយហត់នឿយណាយតក់ស្លុតញាប់ញ័រ มันตรีออดขนมอาสนะระบอกล้วนแต่งนี้จัดเจียปกปิดลิบัดปรามประกาศนิมิตอย่างไรเมียนโอกาบาดแผลภายในย้อนนังจันทร์คริสีดามนังประกาศจมพัวเนี่ยเมียนบทจารเมียนสะทมขนมโลกโดยประเดี๋ยวเจียอามาตเจียเนี่ยทมเจียดามปนอกมันประกาศดอสมัยจนตูตื้อย่างน้าปปิดลิบัดปรามก็โดยชนองนังประกาศจมพัวเทวดาได้เมียนสะทมปนอกมันประกาศ ដល់ទេវតាទូទៅក៏ក្នុងពួកមនុស្សទាំងឡាយចោលជាដើមប៉ុណ្ណោះទើបនឹងដឹងផោជាដើមប៉ុណ្ណោះទើបនឹងដឹងពពពនិមិត្តទាំងឡាយមនុស្សទូទៅមិនដឹងយ៉ាងណាពួកទេវតាទាំងឡាយក៏ដូច្នោះទេវតាទូទៅសម្បីនោះរមែងមិនដឹងនឹងដឹងក៏ចំពោះទេវតាដែលឆ្លាតប៉ុណ្ណោះក៏ក្នុងបណ្ដាទេវតាទាំងឡាយទេវបុត្រអ្នកកើតដោយកុសលកម្មបន្តិចបន្តួចការពពពនិមិត្តកើតហើយ អ្នកណានឹងដឹងថាឥឡូវនេះពួកយើងនឹងទៅកើតក្នុងទីណាទើបខ្លាចបើចំណាយទេវបុត្រអ្នកមានបុណ្យច្រើនគិតថាពួកយើងអាស្រ័យទៀនដែលឲ្យទៅពលេខ49ក្នុងអត្ថកថាខៃសេចក្តីក្នុងសតនបិដក២៥សិលដែលរក្សាភាវនាដែលចម្រើនហើយនឹងសោយសម្បត្តិក្នុងទេវលោកជាន់ខ្ពស់ខ្ពស់ឡើងទៅទើបមិនខ្លាចសម្រាប់ព្រះពោធិសត្វទ្រង់ឃើញពពពនិមិត្តទាំងនោះ ហើយគិតថាឥឡូវនេះយើងនឹងបានជាព្រះពុទ្ធក្នុងអត្តភាពតទៅទើបមិនខ្លាចគ្រានោះការនិមិត្តទាំងនោះប្រកាសដល់ព្រះពោធិសត្វហើយទេវតាក្នុងមើលចក្រវាលមកប្រជុំគ្នាហើយទូលអរាធនាថាបព្វិតព្រះអង្គអ្នកនិរតោកាដែលព្រះអង្គទ្រង់បំពេញទស្សបារមីនិងប្រាថ្នាសម្បត្តិនិងជាស្ដេចចក្រសកៈក៏ទេនិងប្រាថ្នាសម្បត្តិថា នឹងជាមាជាព្រមជាស្ដេចចក្រពតក៏ទេតែទ្រង់បំពេញដោយប្រាថ្នានិងជាព្រះពុទ្ធដើម្បីជួយសត្វលោកបព្វិតព្រះអង្គអ្នកនិរតោកឥឡូវនេះការជាការដែលសមគួរដើម្បីត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គបព្វិតព្រះអង្គអ្នកនិរតោកឥឡូវនេះជាសម័យដែលសមគួរដើម្បីការ ត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គលំដាប់នោះព្រះមហាសត្រង់បន្ទាន់ទទួលពាក្យរបស់ទេវតាទាំងឡាយទ្រង់ត្រួតមើលមហាវិលោកនៈ៥ប្រការគឺកាលទ្វីប្រទេសត្រកូលនិងការកំណត់អាយុរបស់ព្រះមាតាក្នុងមហាវិលោកនៈ៥ប្រការនោះទ្រង់ត្រួតមើលកាលមុនថាវេលាសមគួរឬមិនទាន់សមគួរវេលា ទពលេខ41ដែលមនុស្សទាំងឡាយមានអាយុជាង100000ឆ្នាំឡើងទៅឈ្មោះថាវេលាដែលមិនសមគួរក្នុងមហាវិលោកនៈ៥ប្រការនោះព្រោះហេតុអ្វីព្រោះក្នុងវេលាជាតិជរានិងមរណៈរមែងមិនប្រកាសដល់សត្វទាំងឡាយនិងដែលឈ្មោះថាការសម្ដែងធម៌របស់ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយ នឹងរួចផុតទៅចាកត្រៃលក្ខណៈរមែងមិនមានការព្រះអង្គត្រាស់ថាអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាមនុស្សទាំងឡាយនឹងគិតថានេះព្រះអង្គត្រាស់ដល់អ្វីហើយមិនបង្អោនចិត្តដើម្បីនឹងស្ដាប់មិនទទួលរាប់អានឬជឿតាមអំពើនោះរមែងមិនមានការត្រាស់ដឹង មគ្គផលកាលមិនមានការត្រាស់ដឹងមគ្គផលពាក្យទូមានរមែងមិនចាត់ជានិយាយិកៈធម៌គឺនាំសត្វចេញចាកភពបានព្រោះដូច្នោះវេលានោះទើបចាត់ជាវេលាដែលមិនសមគួរវេលាដែលមនុស្សទាំងឡាយមានអាយុតិចជាង100ឆ្នាំ ក៏มันអាចចាត់ថាជាកាលដែលសមគួរព្រោះហេតុអ្វីព្រោះវេលានោះមនុស្សទាំងឡាយមានកិលេសក្រាស់និងពាក្យទូមានដែលឲ្យដល់មនុស្សដែលមានកិលេសក្រាស់រមែងមិនតាំងនៅក្នុងអាវាតព្រះធម៌នោះរមែងសាបសូន្យទៅដោយឆាប់រហ័សដោយយកកំណាត់ឈើគូសទម្លាក់
cho không tật. Bố được nó xong bây về liền nốt. Có mình toàn chặt thái chìa cạc đại xong của tái cạc. Tổng bố lấy sai sập bí và bánh cho số tần ý à thạc à thái. Phía tí mà phải bàm. Cầm nót ảnh dụ rõ bì mùi xe năm chốc một nâng bì mùi rồi năm lãng tử chặt chìa cạc đại xong của bố không kỳ liền nốt. Vì lý đại một lúc miên ảnh dụ bảo mãn mở đổi chân nằm. Lúc nạp nụ bệ mà hạp sát trông bị chà rà nà khơi hái thà. Chia cao xong cua nâng cọp bấy một cạc. To ẩm bí nụ ca trông trút mở thuyếp trông ban bị chà rà nà mở thuyếp tặng bốn. Bồm tàng thuyếp đại chì bò rì bà trông khơi thà. Bà bút tàng lai rùm hay mân một cạc trông thuyếp tặng bầy. Nâng cạc tài trông chùm bù thuyếp bảo nộ. Ẩm bí nụ trông trút mở bảo tê đại chùm bù thuyếp chắc chì thuyếp thống. Miên bảo mãn đọc mật dối. Bà bút tàng lai rùm hay một cạc trông trò cầu nà nọ. Trông bị chà rà nà khơi mà châm mẹ bảo tê nụ ai. Đại chùm mua tham mà châm mà bảo tê bán đọc bảo tê đại lốt bố. Tục hai trông bảo vị đấy. Đòi nây chỉ đàm tham. Miên đi cung chùm mua cạc chàng cả lẹ. Nếu không tự bổ phía đổi chân này, có mà chấm ở bà tế nốt, miễn cầm nót bà vai bây rồi dối. Tổ tưng, bây rồi hà sập dối, vô đòi chung với bán rạp bốn rồi dối. Có bà sà ma xăm bút tương lai trong một bình bà rạp mấy bốn à xong kháy. Mùi xanh cạp khlác, bà rạp bây à xong kháy, đọc bà môi à xong kháy cạp khlác. Hãy xoay có ổ bà đạp. Tổ bó lấy xay sập bấy, bà tế này. ព្រះបច្ចេកពុទ្ធទាំងឡាយទ្រង់បំពេញបារមី២អសង្ខ័យ១សែនកាប់ហើយមកកើតព្រះមហាសាវកទាំងឡាយមានព្រះសារីបុត្រនិងព្រះមហាមោគលានជាដើមបំពេញបារមី១អសង្ខ័យ១សែនកាប់ហើយមកកើតស្ដេចចក្រពត្តិគ្រប់គ្រងលើទ្វីបធំទាំង៤មានទ្វីបតូច២ ព័ន្ធជាបរិបាស្ដេចក៏មកកើតម្យ៉ាងទៀតទាំងសត្វព្រាមនិងកហបតីមហាសាលអ្នកមានសៈធំពុរតេក៏មកកើតក្នុងប្រទេសនេះក៏ក្នុងប្រទេសនេះមានព្រះនគរឈ្មោះកបិលផលជារាជធានីព្រះអង្គទើបទ្រង់ដាក់ព្រះទេថាយើងគួរកើតក្នុងនគរកបិលផលនោះអំពីនោះទ្រង់ត្រួតមើលត្រកូលពិចារណាត្រកូលធម្មតាព្រះពុទ្ធទាំងឡាយរមែងកើត ក្នុងត្រកូលដែលលោកសន្មត់ឥឡូវនេះត្រកូលខ្សាច់ជាត្រកូលដែលមានលោកសន្មត់យើងនឹងកើតក្នុងត្រកូលខ្សាច់នោះព្រះរាជាទ្រង់ប្រទានថាសទោទនៈនឹងជាព្រះបិតារបស់ព្រះអង្គតអំពីនោះទ្រង់ត្រួតមើលព្រះមេត្តាទ្រង់ពិចារណាថាដែលឈ្មោះថាព្រះពុទ្ធមេត្តាដូចម្តេចមិនជាស្រីលេះលោះមិនជាស្រីលេះសូរ៉ាបំពេញបារមីមកមួយសែនកាប់រាប់តាំងពីកើត រមែងមានសិលប្រាំមិនដាច់ក៏ព្រះទេវីព្រះនាមមហាមាយាព្រះទេវីនេះមានព្រះលក្ខណៈដូចនេះទពលេខ44ព្រះនាងជាព្រះមាតារបស់យើងតើព្រះនាងនឹងមានព្រះជន្មាយុទ្រង់ឃើញថាអាយុរបស់ព្រះនាង ក្រោយទ្រង់ព្រះគភ៌10ខែប្រសូតហើយនឹងមានអាយុបាន7ថ្ងៃព្រះមហាសត្វគ្រាទ្រង់ត្រួតមើល មហាវិលោកនៈ5ប្រកាសដោយពួរមុខនេះទើបត្រាស់ធម្មរាលអ្នកនិរតុកទាំងឡាយដល់វេលាដែលយើងនឹងជាព្រះពុទ្ធហើយកាលនឹងធ្វើការសង្គ្រោះទើបព្រមទទួលពាក្យរបស់ពួកទេវតាទាំងឡាយបញ្ជូនទេវតាទាំងនោះទៅដោយព្រះតម្រាស់ថាចូលត្រឡប់ទៅចុះអ្នកទាំងឡាយព្រះមហាសត្វហែហោមទៅដោយទេវតាជន់លោសិតស្ដេចចូលទៅកាន់សួននន្ទរវត្តក្នុងលោសិតបុរី ក៏ក្នុងទេវលោកគ្រប់ជាន់រមែងមានសួននន្ទវនទាំងនោះសូម្បីក្នុងសួននន្ទវននោះទេវតាទាំងឡាយឲ្យព្រះពោធិសត្វរលឹកដល់ឱកាសនៃកុសលកម្មដែលធ្លាប់ធ្វើទុកក្នុងជាតិមុនថាព្រះអង្គចូលចុតិអំពីសុគតិបរិនេះ ទៅកាន់ចុតិអំពីសុគតិបរិនេះទៅកាន់សុគតិដូច្នេះត្រាច់ទៅព្រះពោធិសត្វហែហោមទៅដោយទេវតាអ្នកជួយឲ្យរលឹកដល់កុសលកម្មយ៉ាងនេះស្ដេចត្រាច់ទៅក្នុងនន្ទវនហើយក៏ចុតិគ្រាចុតិយ៉ាងនេះហើយក៏ដឹងថាយើងកំពុងចុតិមិនមែនដឹងចុតិចិត្ត សូម្បីបដិសន្ធិហើយក៏មិនដឹងបដិសន្ធិចិត្តព្រះអង្គដឹងច្បាស់យ៉ាងនេះថាយើងបដិសន្ធិទពលេខ45ក្នុងទីនេះព្រះថេរៈពូខ្លះពោលថាគួរនឹងបានអាវជ្ជនៈ
bỏ giải bỏ mà hạ sát nâng đăng không tụ tự dạ chất về rẽ nâng không tạ tự dạ chất tạo về rẽ bọn nâu tái bà mà hạ sẽ vật thái nẹ trô trung bà trái bị đọc bù thà bà đây xuân thị rô bò bà mà hạ sát chẳng lái mình đôi bà đây xuân thị rô bò sát đọc tây sở tệ xăm bà chế dạ rô bò bà mà hạ sát chẳng lúc đó tì bà phò thái có bù mình ai nâng đăng chất đuông nô đòi chất đường nô bán đồ chí nô bà phô thì sát từ mình đăng chậu tay chất xông bây khăn khả nạ chậu tay rồi mấy mình đăng thả dưỡng cầm phung chậu tay cá bà đệ sẵn thị có mình đăng bà đệ sẵn thị chất đăng chế bác thả dưỡng cầm phung bà đệ sẵn thị khăn tì ảy nào cá khăn cao nô mơ lô cơ thiết rồi mấy nhọp nhó đồ chí này có cá bà mà hà sát chậu căn ព្រះគោមានដាយ៉ាងនេះទ្រង់កាន់បរិសន្ធិដោយមហាវិបាកចិត្តដូចគ្នានិងអសង្ខារិកៈកុសលចិត្តដែលសហកតៈដោយសោមនស្សនិងសំបយុត្តដោយញាណមានមេត្តាជាពពភិក្នុងបណ្ដាបរិសន្ធិចិត្ត19ដួងចំណាយព្រះមហាសេវតៃពលថាដោយមហាវិបាក ចិត្តដែលសហកតៈដោយឧបេក្ខាក៏ព្រះមហាសត្វកាលទ្រង់កាន់បរិសន្ធិបានបរិសន្ធិក្នុងថ្ងៃពេញបរមីខែអាសាឍដោយបានស្ដាប់មុខនេះគ្រានោះព្រះនាងមហាមាយាទ្រង់ព្រះសប្បាយដោយទំពលេខ48កាលលេងអ្នកខាត់តរឹកដែលសម្បូរទៅដោយគ្រឿងផឹកដែលប្រជាសរាលៀបរបស់ក្រអូបនៅគ្រឿងប្រដាប់តែថ្ងៃទី 7ថ្ងៃពេញបរមីខែអាសាឍក្នុងថ្ងៃទី7ស្ដេចពេលពីព្រឹកស្រង់ដោយទឹកក្រអូប្រដាប់ដោយប្រវរកាយដោយគ្រឿងអលង្ការទាំង4សោយព្រះក្រយ៉ាដ៏ប្រសើរអធិដ្ឋានឧបោសថហើយស្ដេចចូលបន្ទប់ដែលមានសេរីបន្ទំលើក្រេដែលមានសេរីទ្រង់លក់ទៅទ្រង់បានព្រះសុបិនដូច្នេះថាមហារាជទាំង4ទ្រង់លើកព្រះនាងព្រមទាំងក្រឡាបន្ទំនាំទៅ ស្រះអណោតៈហើយដាក់ទុកត្រង់ចំណែកម្ខាងគ្រានោះព្រះទេវីរបស់សម្ដេចមហារាជទាំង4បានមកឲ្យព្រះនាងស្រង់ដើម្បីលៀងជំរះមន្ទិលរបស់ខ្លួនហើយឲ្យស្លៀកដណ្ដប់សំពត់ទិព្វលៀបស្រឡាបដោយរបស់ក្រអូប្រដាប់សំពត់ទិព្វទ្រទ្រង់ទុំរក្សាសិលនៅក្នុងវិមានមាស ដែលមាននៅខាងក្នុងភ្នំប្រាក់ដែលតាំងនៅមិនឆ្ងាយអំពីអណោតនោះគ្រានោះព្រះពោធិសត្វជាដំរីសត្រាច់ទៅលើកូនភ្នំមាសមួយដែលតាំងនៅមិនឆ្ងាយពីស្រះអណោតនោះចុះអំពីភ្នំមាសនោះហើយឡើងកាន់ភ្នំប្រាក់មកពីទិសអត់ដោចូលទៅកាន់វិមានមាសប្រតិសិនព្រះមេដាហើយ ហាក់បីដូចជាចូលទៅក្នុងអូតូខាងស្ដាំទពលេខ47លំដាប់នោះព្រះរាជាភ្ញាក់ផ្ទុំហើយបានក្រាបទូលព្រះសុបិននោះចំពោះព្រះរាជាលុះព្រឹកឡើងព្រះរាជាត្រាស់បង្គាប់ឲ្យប្រធានព្រាហ្មណ៍ប្រមាណ60នាក់ចូលគាត់ចាប់ក្រៅអាសនៈមានតម្លៃច្រើន លើភូមិភាគដែលមានតេណៈជាតិខៀវខ្ចីតាក់តែងហើយដោយគ្រឿងសក្ការៈដែលជាមង្គលធ្វើដោយលាជាដើមហើយនាំបាយបាយះដល់ប្រសើរសំដោយទឹកដោះថ្លាទឹកឃ្មុំនិងដុំស្ករគ្រួសដាក់ក្នុងឆ្នាំងមាសឆ្នាំងប្រាក់ដរាប់ពេញហើយគ្របឆ្នាំងមាសដោយគម្របមាសឆ្នាំងប្រាក់ក៏ដូចគ្នាព្រះរាជាទៀតដល់ព្រាហ្មណ៍ ទាំងឡាយដែលអង្គុយលើអាសនៈនោះញ៉ាំងព្រៀមទាំងនោះឲ្យឆ្អែតស្កប់ស្កល់ដោយសម្ពុតនិងមេគូដាងដែលជួនពួកដទៃនាំមកឲ្យទៀតផងលំដាប់នោះព្រះរាជាទ្រង់ត្រាស់ឲ្យព្រៀមទាំងឡាយដែលឆ្អែតគ្រប់គ្រាន់សប្បាយហើយប្រាប់ដល់ព្រះសុវណ្ណហើយទ្រង់សួរថានឹងមានអ្វីកើតឡើងព្រៀមទាំងឡាយក្រាបទូលថា បព្វតមហារាជសូមព្រះអង្គគុំព្រះវិតកៈឡើយព្រះទេវីរបស់ព្រះអង្គទ្រង់តាំងព្រះគោនិងព្រះគោនោះក៏ជាព្រះអរោះមិនមែនព្រះធីតារបស់ព្រះអង្គនិងមានព្រះអរោះបើព្រះអរោះនោះនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះនិងបានជាស្ដេចចក្រពត្តបើចេញបួសនិងបានជាព្រះពុទ្ធទ្រង់កំចាត់បងកិលេសបានហើយ ទពលេខ48ក្នុងលោកព្រះពោធិសត្វមានសតិនិងសម្បជញ្ញៈចុតិអំពីទេវលោកចុះកាន់លោកសិតចូលកាន់ព្រះគោព្រះមេដាដោយប្រការដូច្នេះលេខគ្នាប31បណ្ដាបទទាំងនោះបទថាសតោសម្បជានោនេះ
Lúc xâm đánh tha bà bố đi sát rung chiên chốc, đói vị thi chiên chốc căn bà có nông bà ká tị buồn, có ca chiên chốc căn bà có miền buồn giáng, đôi bà bà lấy thả ca chiên chốc căn có miền buồn giáng được chân này. Sát bụ khắc nông lục đi, chiên chốc căn tây này miền đá có mặt đằng luôn, tăng nơi nông tây này. Miền đá có mặt đằng khuôn, chênh chạm tới có mặt đằng khuôn, nít chìa ca chiên cho càng có bà cá tỉ mùi. Bà cá đó tới đường miền tiền sát bộ khắc nông lục đi, chiên cho càng tới đây miền đá, đằng khuôn, tăng được nông tây đây miền đá, mặt đằng khuôn, chênh chạm tới đây miền đá mặt đằng khuôn, nít chìa ca chiên cho càng có bà cá tỉ bì. Bà cá đó tới đường miền tiền, bộ sát bộ khắc nông lục đi, chiên cho càng tây đầy biệt đá đằng khuôn, nơi không tây biệt đá có đằng khuôn, chênh chạm tây mốc mà đằng khuôn, nít chỉ ca chiên cho càng có bà ca tỷ bầy, bà ca đọt tây đường miền tiền, sát bộ khắc lòng lục ní, chiên cho càng tây đầy biệt đá có đằng khuôn, tăng nơi không tây biệt đá có đằng khuôn, đằng chênh chạm tây miền đá có đằng khuôn, nít chỉ ca chiên cho càng có bà ca tỷ buồn. Tổng bố lấy sai sắp làm buồn, Athakatha Sanyatavya Acharyaputta Thamma Soti 7 Khnong buôn giang tạng đi. Praka ti mui chia rõ bó buôn lô kỳ dạ mạng đô. Praka ti pi chia rõ bó pre a say tế maha sa vạ. Praka ti bay chia rõ bó pre a kia sa vạ tạng pi. Nâng pre pa chê gà phô thị sát tạng lai. Bá lư tha pra bố cuô bay buôn tạng lô. Ca trơ cho cam bây giờ viết bó. Dục chương, láng lử, dục ba chục rộng, tía chanh chạ thuyê cầm nát, đá chẳng yết hút bà màn. Rồi mấy đo nơi sự đầy túc dàng cải lấy ô bà má, đôi trời kê chắp cổ về chốc, nông chút chương chá ơn, rồi chùa bỏ rò. Rứ đôi tầm rây đã trời chanh chạ bà hóng, côn rồi nốt đôi chân hồ. Đôi hai nốt sự đầy đằng khuôn. Hà dương cổ phụng chánh, tớ mần miên đọa bậc cô tàng bấy bộ nô. Ca chiên cho càng co bà ca tỷ bốn, rồi mấy miên chẩm phúc. Bà bồ thị sát chia sắp bà nhu tàng lại. Bật nà, bà bồ thị sát đã chia sắp bà nhu tàng lại nô. Ca chắp bà đệ sẵn thị khả nông co bà miệt đá có đắng. Xông bây ca nơi khả nông bà có miệt đá có đắng. Xông bây khả nông về liê bà sốt cho cam với chữ viết. Mần ai đang bỏ dụng bà bát rồi bỏ bà bồ thị sát chia sắp bà nhu tàng nô. Hỏi là ơn lư dụng bà xê thị sát cho cảm bàn bà bồ thị sát nô trung sân đô bà hô bì thâm mích bà nền hai bà thạp chô. Tục bó lấy hà sập cột Athakatha Papancha Sotani Oparepanasaka khănông Machimya Nikai khai sức đầy khănông Sotan đã bày đọc phía mà phây pram pì. Sạch chênh chạp bè ổ tổ lấy khriếp xam sập pì khănông bó thà chạ tố cần cột chẳng ao cạ mẹ tệ ni miễn ả thị bài thá rổ mến chiên cho căn có mẹ đà bất hải cá bè bố thị sản đô chiên cho căn có bè mẹ đá có rổ mến miền hết ở cha dạng này cá mình chiên cho cán có miền hết ở cha bắt tha áp bà mà náu prai tha miền bà mát đọc tràn à thì bài tha bò được bố bắt tha tế viên đáng tế viên được hiểu vắng đi miền à thì bài tha an được hiếp được bò tiêu bà ra chẳng lái miền được này cứ rẽ xa mây được bò xâm phút đại xe liệt được mến sai tư đọc bì dối được bò sở đầy ra cọp sai tớ ban dạng nô. Rồi bó cơ đương bó đáp cọp sai tớ ban dạng nô. Rồi bó bị miên cọp sai tớ ban dạng nô. Còn lòng nơi tê viên được hiệp nô. Bó thả lô căn tà rì cá sẽ đầy thá. Lô căn tà rì cá nô rụ. Rồi đai mùi. Rồi mấy miên không chẳng lo chạc rồi vào tàng bầy. Còn lô căn tà rì cá nô rụ nô. Miên bà mán bà bây bọn dội. Đôi bà hông thủ tì, rồi mấy miên khăn còn đá nơi con rồi tay bấy rư bạc bốn, đá tù khía nâng khía. Bót tha ạ khía, bài tha bạc hơi diện định. Bót tha ạ sang vụ ta sẽ đầy tha, xông bây khăn khẳng kráng có. Mần miên tì bụng nẹ, bót tha ăn thẹo cà rá, bài tha ngồi ngất chừng. Bót tha ăn thẹo cà rá, tệ mị xà. Nơi vì lý nít bố tổ bò rì sạc cầm phung tờ tam đán bế xâm đạp, sạp nâng sạc xá.
chỉ mới nâng cầm rõng sai xâm lấy âm phí sĩ át thạ cả thả bệnh trái bị đọc khả mái vô tỷ bấy đại an thọt đời khiêm bệnh cà rô nà thả phía bệnh hạ đo mặc cách nấu vần đi ân đất xác bằng nhá mà chắc sai xâm lấy bệnh trái bị đọc khả mái tiếng bầy vỡ nâng chỉ cháu át thị gà vô tờ bèng chúc xâm cách xâm rõng cà rõng khăn bố sản chế rí chế thị lý phân đồng bệnh tụ bố lấy hai xâm mũi ព្រះចន្ទនិងព្រះអាទិត្យរំលែងប្រកបក្នុងទ្វីបទាំង៣គ្រាតែមួយព្រមគ្នាមានអានុភាពច្រើនយ៉ាងនេះគឺកំចាត់ភាពងងឹតហើយបំភ្លឺទៅបានក្នុងទិសមួយៗ៨លានមួយសែនយោជន៍បោះថាអេវ៉ាន់មហិទ្ធិកាសក្តីថាមានរិទ្ធិយ៉ាងនេះគឺបានលឺថាព្រះចន្ទនិងព្រះអាទិត្យរំលែងប្រកបក្នុងទ្វីបទាំង៣គ្រាតែមួយព្រមគ្នាមានអានុភាពច្រើនយ៉ាងនេះគឺកំចាត់ភាពងងឹតហើយបំភ្លឺទៅបានក្នុងទិសមួយៗ៨លានមួយសែនយោជន៍បោ
bó tha dê bệ tạp thạ sát tá sẽ đầy thá xu thả bộ sát đài cao trong lô còn đó là rộn nốt thơ cam ở vầy tốc từ cao trong tỷ nốt xoay thả thơ cam cổ liệt thơ tỷ rôn cho bố mẹ đà bệ tá cho bố xa mà nạc kriêm nẹ tàng nở tùm bó lê hà sập phí và banh cho sô tờ ni mà á thạ cả thá mà chì mẹ nì cái ô bà rê bà ná sạc cả khai sẽ đầy khổng sơ tôn ở vầy đọ lê mà phây bàm mùi khổng thỏa khá thơ cầm hô giáng đợt tây để cao cây lên làng tử tiệt khá thơ cam xa hảo đối xâm lạp sát đách chì vật chìa đào chìa bà chăm rò rò thằng ngày khá tớ cao khổng lô còn đó là rộ nô đối chìa à phê ở chào nâng niệm kê chào chìa đào khổng tâm bẹp bà nạ thơ vì át tập hiếp rô bò sát tàng lô miễn bà mát bày kìa bột miễn kìa chọ về đôi kìa chọ sát bà chiều sát tàng lô bà kìa chọ tàu nơi trong cần đá phụng chạc rõ và đối phụ sát và chiếu tông đám chớ được chứ đâu. Tại cao na sát chẳng nốt vía tờ bạc đáy khí đừng khí cao nốt sống co thai dưới bàn à hà hai có rộng cơ vơ tơ chùm vinh trong cần đá phụng chạc rõ và nốt hỏi thật lẽ chốc nông tiên ra xà lô cá trời cho bọ cỏ bay thật lẽ chốc nông tức đối phái bộ trìa bế thật lẽ chốc tứ có rổ lý đôi đông mà sao đại thế cho tới trong tật cột bót tha anh nhỏ bệ kế ra phù sản tệ sạch tá sẽ gây tha rồi mê khơi bởi chạc trong thằng ngày nốt thà sống bây sát bộ đồ tây cá soi tục ni có cá trong lúc còn đo nở ruộng đối chìa bụi dương đại cầm phùng soi tục thống được chứ nâu có áo cá ni rồi mê mình tăng nơi sống bây trầm tay khả đã hót bỏ bó dưa cu tại mùi đồn nâng miền tràn tại về lìa tại lụ từ hỏi nhẹ lang từ tu đăng à rong và nọ chậm nay à chán đẹp bổ từ bó lấy 27 cầm pi ti khăn đi cái bô thả ở các nô nâng và cắt trầm tại môi khả nặng đột tây hái cọ bạc từ đối bình lư đột bọc lên bình tù bế nẹ đột tây xua thả ní chìa vấy cọ phết bạc từ bót thả sang cam và tệ bài tháp nhọp nhò để chuẩn bị pi bót cào đi chỉ vì và trận đã bót lập bổn nục ai đã bay đứng sờ rốt sực đấy lúc từ phù pi thả áp và mà nào chắc chỉ đã âm tục tiệt lấy niếp sam sập bảy bót thả chắc ta rõ không phải dục thả chắc ta rõ nắng tê vẹn bột tả chắc tốt thì sang a ra khả dạ ô bà kê chạy tệ ní lục vô xâm náu dốt xâm đách mà hà rí chẳng buồn có nông mơn chạc rồ vả rồ mê miên xâm đách mà hà rí buồn mơn nơi bà chấm chai kê nơi khả nông chạc rồ vả ni môi buồn ọng bọn đá mà hà rí chẳng nô mà hà rí khổng chạc rồ vả đi trung căn bà khăn xâm đách một hỡi chô từ căn bột tốt đai miên xảy đầy đám bay nâng ra xa bà phù thị sản cả vì ní bay kia tự đinh
bộ dạ miên bày sai bỏ lạc thủ lý dạ đám đại kế khen tốc ảo chiếc tử. Hái đã xa tăng vì thuyết và tốc đó ráp đó chạc cờ vào. Cá mộc có rẽ xa đi. Đám bây bày dạo dạo vấy, bộ rộp chấp tăng vì bởi liếc đại chế cả là lẽ. Không khả nạ bà đệ sẵn thí. Đó nâng miên mía tiền sai cao lời phụng sẽ nể rụ tiền sai cao. Trong bộ lý 54 mốc đảm bày phố ân tả rái đó bệnh phô thị sát rư bệnh miệt đá rồi bỏ bệnh phô thị sát ân tả rái chẳng phuống có ân đo đạt thiên tới mệt mệt rư xong bất đôi đại bệnh miệt bệnh phía trách tốt nông rương đại vị khâu tì và tọa thơ bệnh lô khách áo bộ phông đôi chân này thả mà nếu vị khâu tàng lái bảo ca đại bậc cố bệnh bệnh chân bệnh tật hạ cột đôi sức đầy bệnh chìa mà đọc bỏ nẹ đồ tì nô. Mình mê chia thật nặng, mình mê chia ọc ca. Bước bệnh thật thả cốt chẳng lái. Nâng văn bệnh được biết nói sự đầy chỉ chiếm. Rồi bỏ nẹ đỏ tây. Mình yêu bị khổ chẳng lái. Bố nẹ châu tư tam còn lại đàm. Mình yêu bị khổ chẳng lái. Bệnh thật thả cốt chẳng lái. Mình chăm bách trời miên ca rẻ xa. Bá đối chứ nó ổn tài này chỉ vật. Rồi mê mình biết đo bệnh thật thả cốt chẳng lái nụ. Đói sự đầy chỉ chiếm rồi bỏ nẹ đỏ tây. Bố ám mà nụ. Nè miền rụp vị co của sọp sát đai miền rụp của khai của miền. Sự đầy khai rư sự đầy tọ slot nâng cọp vầy các đò bè miền đá. Rồi bọc bè bô thị sát bàn bố khơi nhu rụp rư sạp xâm lấy. Rồi bọc ạ mà nô bộ khai đầm bầy ham ạ mà nô chẳng nô tớp trời đã ca rẽ xa. Môi tiết sạch mà hà rì chẳng bố tàng lại nốt. Miên sự đầy cổ rốt cát là đói đầy chết này bọn bà rập mấy rồi bọc bệnh bồ thị sản. Tàng luôn ai có miên sự đầy cổ rốt dàng cài lệ tớp thôi dàng đi. Tổng bố lấy 28 số thà có sạch mà hà rì chẳng buồn chỗ từ chỗ khẳng không bật tục hơi sầm đầy. Luôn ai bà cót đo bệnh miệng đá rồi bọc bệnh bồ thị sản rứ. Mình xâm lại trái thả, mình xâm lại luôn không về lìa tái. Bệnh miệng đá rồi bóc bệnh bồ thị sát. Trung thơ, cách đối xa lòng tức bỏ đáp tạ tài cái nâng sau chỉ đảm. Tái nâng xâm lại không về lìa tái bệnh ổng chô. Bần tốt đỏ miên xe đầy. Hai bệnh tốt lực là bần tốt. Đái chứ mô tha rụp cài rồi bỏ ạ mà nốt chẳng lái. Rồi mê chia bỏ thọ để cô khai chậm phụ mục rồi bỏ mà nốt. Tàng lái không bị liền nô cọp vật tái xâm rạp bệnh miệng đá. Rồi bóc bệnh bồ thị sát ca khơi ạ mà nô chẳng nô hỡi. Rồi mấy mình khai. Đói an lục hiếp này bôn rồi bóc bệnh niếng. Nâng bệnh ảo rò. Bệnh niếng miên bệnh tây không ạ mà nô chẳng nô. Đối bệnh thiên mình tì. Châu từ căn bệnh lý chất thán tù tử. Lấy kinếp 34 bót thả bạc cả tay gia xây lạo ở tay. Sự cái đây thả bệnh liêng trung đo bốp đòi sở. Đói sạp hiếp nụ ái bán lưu thầm ốc thả. Cá bệnh bút mần toàn sạch ốp đập mần lục tàng lái. Nòm khuyên tư xung bệnh ổng côi trở hồng. Sở mà tiền sơ khăn ông xung nạ tạo bò. Nâng bò đi bìa trụ tàng lái. Xông bây bệnh miệng đa bệnh bồ thị sát. Có sở mà tiền sơ khăn ông xung nạ này. Cá là tiêu vớ tạo bò. Tái ca bệnh bồ thị sát nử. Tổng bố lấy 25 mũi. Khăn ông bệnh có bệnh liêng mần ai. Bà tháp ổng côi chết bát tờ mù rồi bò nẹ đột tẩy bán. Xông bây sơ đai bệnh liêng trung bà tháp ổng côi lơ a sẵn nạ. Sở mà ở khía tổ tu tốc có chìa bì thị ca bà nô. Rù hai nô tơ bồ tốc đổi chân ách thả. Bệnh miệng đá rồi bò bệnh bồ thị sát. Bán sở mà tiền sơ đai bệnh ổng ấy. Tại mà giang, lấy kiếp 35 bót thả, bó rơi xe xô, xe cái đây thả, chất đai miền xe cái đây bạch nạ khăn ông bổ rõ, rồi mây mần ca khăn ông bổ rõ. Đang lái, rồi tăng vì bệnh bệnh đá rồi bỏ bệnh bồ thị sát bạch cả lý, cả lãng đôi xe cái đây cổ rút, khăn ông bệnh bồ thị sát mần bên ca bụt lẽ kể lẽ bán, hỏi kể có chuyên cùng nu đang lái. Xong bây chát viên vây co bản ái, nâng cú rút bệnh miệng đá rồi bỏ bồ thị sát, chốc khăn ông tên cùng nu chỉ đảm bàn. Nó ná tớp mần ái, nì dây bàn thá xe cái đây đầm rây, rồi mây mần ca đo bổ rõ.
rút khơi rút miền bè miền đá bồ thị sản lúc mà giang tiết bờ nét miền chất trình đồng rệch bà thân nâng chô tờ rô bà liếng nâng chiên chương tư mần rút đôi trời chú kỳ tròn tốt đói chú lọ bạc tập bước để cho nó lột từ bộ bịa chiến đám thả ạng tất cả mặt này giá đối chú này lấy khả niếp xam sắp ra mối bót thả bánh chẳng nắng ca mẹ của nà nắng sự đây thả ca hàm vật thậu đói ổng lại đây sự đây sở mai khả nông bỏ rõ lột bộ tục muộn hơi đòi bọt tập bó lấy hà sắp ra mối thả ca mẹ cô nô bà sáng nhà hị tàng khả nông tin đi sầm này trăm tài cả ban chọc bố nếu ả à rõm ban lưu thá khả nông cơ điên nốt bà rè rì chía đói tu tư triệp đồng năng thả bà ảo rõ bài bì bán bà rè sẵn thị khả nông bà co rõ bọc bà tử vĩ tớ bình chun bà nà cá đại dị tì tăng nấy ả à rõm rõ bọc thuyết tàng bàm đại chỉ cương bà đáp miên đồng lại chán nâng cương đồng trái chỉ đồng xâm ráp bà rè bồ đi sát nâng bà rè miệt đá rõ mây miền liếp sở cả rạc cầm nót bảo mán mạnh bàn. Bố chân tự đói, cổ xo là xong phì rạc. Đã trung bộ bình tục hời, lấy kiếp xam sắp rạm phí. Bọt tha ạ à, kẻ lăn tạ ca giá, sức đầy tha. Sở trây bụ đột tây, đổ mếm lục bạc. Đói phì rạc trong ca rạc xa có, tàng đai chương có hợm, dàng nạ. Rạ niêng mạnh miên sức đầy lục bạc, dàng đi đôi sở trây, dàng đốt lời. Bọt tha tế rau coi chê kẻ tăng. Phải thác, bà tháp nơi kháng khá nông bà ổ tố cư phốt vì lìa. Đã chia cả là lẹ, chia đào tờ hải trông khơi bà bồ thị sản. Miên ông kia dù vẹn sống bồ, miên ân trí mình sạp xốn, miên bần tốt trồn. Xua thả trông mơ đàm bây bà giàu cho vấy, xoay thác đàm bây bà giàu nơi chỉ giang sạp bài. Tốt bố lên hà sắp đàm bầy. Có thơ mà đá, miệng đá chẳng lái, nâng ổng côi rực đây chỉ môi bốt cỏ đói, nâng trái sầm lăng mơ bốt đạm bay ở nơi, giang sạp bài thả, dương nâng lướt đầy, nâng trường, đá ai sầm dòng chốt, hơi ai tăng nơi đòi lõ giang ná, xôn bay miệng đá rồi bốt bè bù thì sát cỏ đối sầu. Trung sầm lăng mơ bà đẹp bù thị sát đã bây đừng ở nơi giang sạp bài đói bà đẹp rì thà tốt ảy ná đại ca đo khám ấy nơi khả nông bà tì khả nông bà lìa đè mà nái cao làng ta tơ bằng vợ luôn nâng ông quê chỉ đàm cái đấy khả nông bà lìa đè mà nái lếp à hà đại ca đo chạy bài là vì nâng hà cái đấy tục nô miền đo bà đẹp ảo rõ rồi bò dương khá là rừng nọ có trung khơi bà đẹp bù thị sát ông quê chầm ràn sầm à thị hái thò mà ra khám ấy đại nợ khả nông tây bụ sạch trầy đột tí ông cúi sẵn cót lưu ả hà chắc cả ba tu ả hà thám ấy đầy miệt tà bài khả nông tư khang tây bà đài bài mục tư khang chân khả nông dốt đai chẳng phí khang ao trường cung túc nâng chẳng cá đôi xoa ông cúi được khả nông bà hông chơ về liếc liền thẹ tái bà bù thị sát mân chìa đôi chân nông có bà ông trung cung ai nhưng chẳng khăn ông này miệt đà hỡi chẳng ràng xa mà thị bài bà phẹ tư lưu tư bộ bìa đôi bà thò mạc cả thắc ông cúi lưu thò miệt sả nạ có cam tái bà miệt đà bà bộ thị sát thua túc lòng cảm quân rồi mê nhang và thô chỉ tì tăng đấy bà tôi bó lấy hà sắp ràm bốn cổ rô bó bà niên ái bó thị sốt cá và thô bó thị sốt lẽ khả năng này bà cho ví đó phô rộp phóng rồi mấy cạt là cái đi nước sắp bay có một ai nhận bất băng bà bồ thị sát đại nơi không bà có bán cá sầm lăng mơ nâng bà cót đối bà tháp cho khẳng cào đảm mấy đường giang sẽ đầy nước ở chết chứ bác đòi ô bà má lộp từ bồ bìa miền chỉ đàm thá say giật hạ bậy bà bồ thị sát đại nơi không bà có rồi bây mơ mận khơi bà miệt đà bố chạc khổ bình yên mần ca khẳng khả nông bạc cổ lấy kiếp xam sắp rạm bấy mót thả ca lên cả rào tế sức đầy thá mần mết bà niêng sổ cốt bố hẹt ca tại bà ống trúng bà sổ tê tại bố ốc bà chun nằm mê dụ tại mê giang bất hai cần lõng đại bà bố thị sát bà thạp nữ cần lại đại bà bố thị sát bà thạp nữ rồi mê đôi chỉ cốt khả nông bà chế đầy mần cua đọc sát bụ đọc tí nâng bà rùm nâng nẹ ná có
có mình ai được phát đô bệnh miệng đá này bệnh bồ tí sát hai tay tăng sát trái đợt tây tốt khăn ông đồng náy chia bệnh ác kẹt mà hệ xảy bàn hai đôi bồ mộc trong tay bệnh đá ấy rồi mê chia bệnh mán lấy ảy dụ rồi bỏ bệnh miệng đá bệnh bồ tí sát bồ tí sát nó bệnh niên tớp sát đáy sốt cốt khăn ông bệnh liền nô xua tha bệnh niên sát đáy sốt cốt khăn ông ngày ná xoay tha khăn ông mạch châm ở với sẽ cái đấy bật nông bạc thâm ở với át tập hiếp là bỏ sát tầng lái rồi mấy miền ca mạch rìa kẹt từ bó lấy học sập bạc banh chạy sâu tầng lý át thạc cả thá mạch chìa mẹ này cài ô bà rết bà ná sạc cả hai sẽ cái đấy nông bày đọ lấy mà phê bàm bì khlăng khlà bố hai đốt sạc đấy để tăng có nông về liền nốt rồi mấy mình ai đang rẻ xa có nốt tục bàn có rồi mấy miền rốt tràn nát cá còn lon tới chậm này khang trang phi này mấy châm ở vị tờ hới trang ti tăng này có rồi mấy bò thì xót nông chậm này bấy này với cá và thóc bò thì xót thì rốt cát có mình miền rốt bộ đội chân nó xông bay bèn miền đá bộ bò bèn bồ thì sát sau sầm bát nông bát thâm ở vị bờ sâu không chậm nay thì bấy đây bấy chậm ở với sách sốt cốt hơi đôi bậc cá rồi chậm nay lấy kinh sam sắp làm bún vía sáp không bót thả nở vẽ vía tẹt xả vía nếu có bấy kinh thả tới rùm sốt bấy bót miền chỉ đá âm dạng nếu thả sát tạ vía a thả vía e ca tẹt xả vía thuê tẹt xả vía chỗ một đôi chia bị cắp bản đá cầm nót chẳng nốt sắt đại tư không có bán bầm pi khai bờ sốt đường xóm phớt tái co mình ai ắt thôn từ chẹt cả đại bàn tái đây không có bán bầm bì khai bờ sốt co xóm mình phớt cả pi đốt đường xóm phớt bớt thả thấy ta vẽ bài tháp bờ tháp show hai đời bật xóm bay bờ riêng mà hà miệt dìa tì ví trung miên bờ đầm rì thai dương nâng từ càng bất tế nơi trở cô bà nhiết rồi bỏ dưỡng đòi krap tu bà rì chìa. Bà rì chìa trông trác bằng cóp ở rượu bà tắp. Còn ông ổ cao, bốn châu chân nàm thầm mấy bà bây nì chiếc khả mẹ chân nàm chân lầu trái sạc bút tư sạc kỳ rạch bì bọn bàm rồi hốc sập bàm nê bê khẳng mục nì xông bút tâm bò rì sạch nhôm nhiết bà thỏ châu ruông châu cỏ sáng bà bút bà đề má bà ông trùng tùm bằng đôi tóc bằng bầy mạch sáng bị thơm mò phụ nơi có nông vót trọc vàng chục xó xó mùi rồi bằng bầy xong cách xâm rộng rộng khăn bố sàn chìa rít chết thề nịp lùm bình đã thắt nơi ta bằng đôi lâu tùm nốt cọp sở đối miên rịp rò bà kiện chùn kháng rộng nịp xó xó mô hà bà sát thàn bụng đã đồng co bà bút bà đề mã nơi xó chùm nuôn xam sập rạp đào sơ sơ nịt nóng mùi đàm thầy bì bọn pram rối đồn là cà chô có sáng bà bút bà đề mà chia sở mạc cũng khá niêm mùi rồi nẹ nô bà chà bọn nơi khóa chùm nôn mô phây pram bầy chmô rí ai mùi chmô mùi chmô trời chô bà cháy chùm nôn pram mùi rối đồn là cà chô chia sở mạc cũng nay khả kraum miền khá niêm bốn rồi chmô nô ba chờ bọn nơi khóa chùm nôn bay rối chùm một tiệt khá nông mùi chùm mùa thời chô bà cháy cỏ sáng chùm nôn bà muối xài nà riêl rứ xà mà nâng mùi rối ha sấp đồ là đói lại bà sân bà bút thờ bò rì sạch nhốt nhiệt bà thỏ đại sạp hỏi miết giật thiết chỉ đạt lá tế khóa là tập hiếp thuần thiệt nốt kỳ nét ca mà ca sáng sóng nâng bác tu liêng bà kiện chún ai bút tàu bò rì sạch ai châu ruông châu cỏ sáng chốt chia ô bà nì sáy nông ca sáng sáng bà bút bà đề mà bà ông trùng tùng bọn đôi tóc bà bầy mạch ní tám là tập hiệp nâng sạch hiếp thuần thiện bùm miến cầm nọt lời tùm nẹ tùm nông xa xua bò rà miệt bử sạch đá rứ châu bà chạy cỏ sáng một cái nét ca mà ca sàng sọng khi nhóm bà đà kà nà à thầm à phía bà đà hạt đò mà kịch nấu và ní anh đã sắc bà nhá ta mà đi dạc sai tù rù sạp lấy sâu nó đọc bàm bàm mùi rối học sập nâng bàm rối hà sập rứ sâu nó đọc bí bàm mùi rối học sập nâng bàm rối hà sập
Sôm ọ bạc cún. Nâng sôm ọ cún. Sôm ạ nụ mô tệ nì châu ruông châu cỏ sáng. Bà bút bà đề mà bà ông trùng tùm bà đói đọc bàm bầy mát. Cúp cúp bà ông. Nâng cúp cúp nì. ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដល់ពងពួកប្រមាណជា1ម៉ោងមកនេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយទើបទៅបានតាមដានព្រះសម្បត្តិស្រាប់និងសិក្សាជាមួយនឹងកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយចេញពីវត្តព្រះធូបសសរ108ដល់កម្មវិធីរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិប សូមលោកអង្គតាយក្រាបថ្វាយបង្គំនិងចម្រើនពរលាព្រះជាពិសោធន៍តន្ត្រីយារំនៃពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់ដោយសេចក្តីអាឡោះអាល័យត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនៃទីយើងសូមសន្យាថានឹងវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងតទៅ មុនដល់បញ្ចប់នេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិបសូមលើកនៅមហាកុសលនៃព្រះធម្មរតនៈនេះថ្វាយប្រគេននិងជូនចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រក៏ដូចជានៅលើសកលលោកទាំងមូលសូមបានទ្រង់ព្រះប្រកបនិងប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំងឡាយបួនប្រការ នឹងសម្បត្តិទាំង3គឺបញ្ញាសម្បត្តិវិជ្ជាសម្បត្តិនិងនិព្វានសម្បត្តិគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាកំបីគ្លៀងគ្លៀតឡើយខណៈពេលនេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិបនៅវណ្ណីប្រធាននៃកម្មវិធីផ្សាយសម្ដីព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលា ក្នុងឱកាសសែនប្រាក់ណូតាមប្រពៃណីខ្មែរចិននាពេលខាងមុខនេះគណៈកម្មការសាងសង់មហាកុដនិងសាលាបាលីសូមធ្វើសេចក្តីអំពាវនាវចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលសូមមេត្តាចូលរួមចូលឧបត្ថម្ភដល់ការសាងសង់បង្ហើយនិងបញ្ចប់មហាកុដនិងសាលាបាលីជាន់ទី3ចុងក្រោយបង្អស់ដែលនៅខ្វះខាតសម្ភារៈសាងសង់មួយចំនួន ដោយខាងក្រៅនេះមួយបន្ទប់មហាកុដនិងសាលាបាលីនេះនៅសល់ចំនួន6បន្ទប់ក្នុងមួយបន្ទប់មួយបន្ទប់មានទទឹង7ម៉ែត្របណ្ដោយ10ម៉ែត្រមួយបន្ទប់ថ្លៃ $12,000បើចូលជាសមាគមគ្នា10នាក់នោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យសាងសង់ចំនួន $1,200 ក្បាច់ហោជាង មានចំនួន 4 បច្ចុប្បន្ននៅសល់ទឹះខាងត្បូង 1 ក្បាច់ហោជាងនេះក្នុង 1 ថ្លៃ $1,500 កំពូលត្រៃសូលមហាកុដនិងសាលាបាលីនេះនៅពុំទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទជាវយកប្រាច់មុខនៅឡើយទេ បច្ចុប្បន្នកំពូលត្រៃសូលនេះបានយកមកដាក់ជាសមាគមគ្នា 100 នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន $150 ឬស្មើនឹង 600,000 រៀលក្រៅពីនេះប្រសិនបើពុទ្ធបរិស័ទចង់ចូលកសាងភ្ជាប់និស័យជាស៊ីម៉ងក្តីខ្សាច់ក្តីថ្មក្តីឬមួយចូលកសាងតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានក្តីនោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ អាចចូលរួមបានតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធាន
Bùm miên cầm nọt lời tầm nẹ tầm nông xa xua bò đà biệt bực đá rứ chô bè cháy cỏ sáng mốc khyông bè cà rò nà thma phiếp nông niêm chưa kênh nẹ tham mạc cà sáng sóng tám rì dạc sai tù rù sập lấy sông đọc bí pram môi rối học sập nâng pram rối hà sập rứ sông đọc pram pram môi rối học sập nâng pram rối hà sập khiêu bệnh cà rô nà thma phiếp rôn chăng tù tù sva cúng mô hà bô thơ bò rì sát nhôm như tù thọ cụp bê vì lìa đòi bây tệ sau mà nó rì rì giáng cài lệ sông ò bệnh cúng nâng sông ò cúng.